Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! ЧӀехи Гъалибвилин 75 йисан юбилейдиз талукьарнавай передача гузва чна. Ватандин ЧӀехи дяведин йисара Сулейман-Стальский райондин Цумурин хуьряй фронтдиз 105 кас фена, абурукай 53 кас женгера игитвилелди телеф хьана. Еке ва баркаллу тарих авай Лезгистан, Дагъустан, Россия, адалай яргъарни машгьур авур кьегьал рухваярни баркаллу рушар акъатай хуьре къе дяведин иштиракчийрикай са касни амач. Амма ватан хвейи, адаз къуллугъ авур кьегьалар несилрини рикӀелай ракъурзавач. Цумурин хуьруьн тӀвар кьурмазди сифте нубатда фикирдиз Шайдаеврин баркаллу сихилдин векилрин тӀварар къведа. Мегьамед-Гьанифа Шайдаев, тарихдин илимрин доктор, Советрин Армиядин генерал. Гьажикъурбан Шайдаев, тарихдин илимрин доктор, МВД-дин генерал. Мегьамед Шайдаев, тарихдин илимрин доктор. Рагьман Шайдаев, налогрин къуллугъдин генерал-лейтенант. Гуьлпери Шайдаева, философиядин илимрин доктор. Марат Шайдаев, карчи, Мергьеметлувилин село фондунин учредитель. Чи къенин суьгьбет Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчи, женгера къалурай кьегьалвилерай 18 ордендиз ва 20-далай виниз медалриз лайихлу хьайи тарихдин илимрин доктор, генерал-майор Мегьамед-Гьанифа Гьажибалаевич Шайдаевакай я. Мегьамед-Гьанифа Шайдаев 1917 лагьай йисан 5 лагьай майдиз зегьметчи хизанда дидедиз хьана. Рабфак акьалтӀарайдалай гуьгъуьниз ам 1934 лагьай йисуз СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай Дагъустандин педагогический институтдин физикадинни математикадин факультетдик экечӀна. КӀелзавай йисара ада институтдин комсомол комитетдин секретарвилин везифаяр кьиле тухвана. 1939 лагьай йисуз институт акьалтӀарай Мегьамед-Гьанифа Шайдаев Дагъустандин зегьметдин резервдин управленидин начальникдин заместитель яз Махачкъалада кӀвалахал туна. Бронь авайтӀани, Мегьамед-Гьанифа Шайдаев 1942 лагьай йисан сифте кьилера гуьгьуьллувилелди фронтдиз фена. Немсери Москвадин терефдихъ еремишзавай. Хъсан кьатӀунар авай, дирибаш Цумурвиликай артиллерист, са тӀимил вахтундилай яракьдин командир хьана. РагъэкӀидай патан фронтда къати са женгина викӀегь лезги хцел залан хер хьана, ам госпитальдиз аватна. Са вацран къене сагъламвал мягькемар хъувур Мегьамед-Гьанифа Шайдаева Юго-Западный фронтдин кьушунрик кваз Сталинграддин женгера иштиракна. 1942 лагьай йисан 19 лагьай ноябрдиз Сталинграддин патарив чи артиллерияди Катюша система ишлемишуналди душмандин винел цӀай кьурна, чи кьушунриз виликди гьужумдиз фидай мумкинвал гана. Идак Шайдаева вичин еке пайни кутуна. И кьегьалвиляй ам Сталинан патай чухсагъул малумариз лайихлу хьана. Мегьамед-Гьанифа Шайдаевакай генерал-полковник Михаил Калашниковичан Испытание огнём ктабдани кхьенва. Варшава азад авун патал кьиле фейи женгерани Шайдаева викӀегьвал къалурна, ам Варшава азад авунай медалдиз лайихлу хьана. Дяведин рекьерай Мегьамед-Гьанифа Шайдаев Берлиндиз кьван фена. Дяве куьтягь хьайила уьтквем, дирибаш офицер къуллугъ давамариз Германияда туна. И кардихъ мад са себеб авай: Мегьамед-Гьанифа Гьажибалаевичаз немс, араб ва туьрк чӀалар хъсандиз чизвай. Чна винидихъ лагьайвал, хурудал 18 орден, гьабурукай яз Яру гъетрен кьве, Яру пайдахдин кьве, ЧӀехи Гъалибвилин, Баркалладин орденар ва 20-далай виниз медалар алаз ватандиз хтай Мегьамед-Гьанифа Шайдаев 1947 лагьай йисуз Тбилиси шегьердиз артиллериядин училищедин политотделдин начальникдин заместителвилин кӀвалахдал ракъурна. 1950 лагьай йисуз полковник Шайдаев Махачкъалада кардик квай артиллериядин бригададин политотделдин начальниквиле тайинарна. 1953 лагьай йисуз ам Калининан тӀварунихъ галай Ленинграддин военный институтдин патав гвай адъюнктурадик экечӀна, са йисан къене кандидатвилин диссертация гьазурна ва хвена. Илимдин майданда агалкьунрай Мегьамед-Гьанифа Шайдаев институтда преподаватель яз туна. 1960 лагьай йисуз Мегьамед-Гьанифа Гьажибалаевича тарихдин илимрин докторвилин диссертация хвена. 1974 лагьай йисуз Шайдаев Москвада кардик квай Дзержинскийдин тӀварунихъ галай военный академиядин артиллериядин кафедрадин начальникдин кӀвалахдал ракъурна. И везифайра ада пенсиядиз экъечӀдалди намуслудаказ кьилиз акъудна. 1980 лагьай йисуз Мегьамед-Гьанифа Шайдаева генерал-майоривилин чин къачуна. КӀвалахзавай вахтунда ада 50-далай виниз илимрин кандидатар ва 18 илимрин докторар гьазурна. 200-далай виниз илимдин кӀвалахар, гьабурукай яз 15 монография чапдай акъудна. Уьлкведин тӀвар-ван авай алимрин жергеда аваз хьайи Мегьамед-Гьанифа Шайдаев Москвадин вад вуздин учёный советдин членвиле хкянай. Адахъ илимдин рекье намуслу зегьметдай ганвай са шумуд награда, Дагъустан Республикадин илимрин лайихлу деятель тӀварни авай. Мегьамед-Гьанифа Гьажибалаевичалай, адан стхайрилай и тухумдин жегьил несилдини чешне къачузва. 10 касдилай виниз Шайдаеврихъ лейтенантдилай полковникдал къведалди чинар ава, алимрин кьадарни тӀимил туш. Цмурвийри чпин кьегьал маса рухвайрал хьиз, Мегьамед-Гьанифа Гьажибалаевичални дамахзава, адан тӀвар эбеди рикӀера хуьзва. ИкӀ, алимдин, генералдин тӀвар хуьруьн са куьчедиз, кӀелунинни спортдин центрадиз ганва. Хуьре гьар йисуз 5 лагьай майдиз Мегьамед-Гьанифа Шайдаеван призар патал волейболдай турнир тухузва. Мадни Цмурдал генерал Шайдаеваз памятникни эцигнава. Адан военный формади, орденрини медалри хуьруьн Гъалибвилин музейда еке чка кьунва. Вахтар къвез физва, идахъ галаз инсанарни. Амма чпин савадлу вири уьмуьр хайи хуьруьз, райондиз, ватандиз бахш авур Мегьамед-Гьанифа Шайдаев хьтин инсанрин тӀварар, крар несилрин рикӀелай алатзавач. Гьа иналди чна Гъалибвилин 75 йисан юбилейдиз талукьарнавай передачани гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.